antum sudah hadir di majlis ini. Di majlis kali ini kita akan membaca kitab Mukhtasar Samail Muhammad yang dikarang oleh siapa? Maulana Syekh Abdul Salam kita. Dan kalau antum lihat di dalam kitabnya, di bawahnya ada taklikot daripada penjelasan matan kitab tersebut. Yang mana taklikot ini dijelaskan oleh Maulana Syekh Alai Muhammad Mustafa Naimah Al-Hasani. Sebelum kita mulai membaca kitab ini, alangkah baiknya kita kirimkan al-fatihah kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada murabbi utina sayyidina Abdul Salam alaihi kita wala sayyidi wa qudwatuna ala Muhammad Mustafa Naimah al-fatihah. BMB udah Yang mana beliau ini menceritakan tentang sifat-sifat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sifat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibagi menjadi dua. Ada sifat khalqi dan khuluqi. Sifat khalqi dan khuluqi. Sifat khalqi adalah sifat zahirnya baginda besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mana kita ketahui apa? Bagaimana cara berjalannya baginda Nabi? Apakah jalannya berbaginda Nabi itu sangat pelan, ataupun biasa saja, ataupun baginda Nabi berjalan seperti halnya seseorang sedang turun dari suatu tempat yang tinggi? Artinya apa? Jalannya kan cepat. Apakah baginda Nabi misalkan dadanya itu dipenuhi dengan bulu-bulu yang ada di dada, atau apakah tangannya baginda Nabi itu seperti halnya tangan kita yang bulunya sedikit, ataupun tidak ada bulu sama sekali, ataupun banyak bulunya di tangan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, dan kita ketahui juga apakah perutnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu besar atau sama dengan dada atau kecil. Nah, itu kita akan ketahui daripada sifat khalqinya baginda besar Nabi Muhammad SAW. Artinya sifat zahirnya. Nah, kalau sifat khuluqnya adalah apa? Sifat batinnya baginda Nabi Muhammad SAW. Nah, maka di sini yang pertama kali kita akan bahas adalah sifat khalqi baginda besar Nabi Muhammad SAW. Artinya apa? Sifat zahir dulu. Al-faslul awwal al-kamalul khalqi bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kesempurnaan sifat zahirnya baginda besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna akramal khalqi 'ala Allahi wa habibul Mustafa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sesungguhnya makhluk Allah yang paling mulia adalah siapa? Baginda besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Benar. Karena baginda besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah
sebuah qabdatun nuraniyah minallah taala. Paham? Artinya apa? Ketika tidak ada apapun di alam semesta ini, ya, Allah mengambil daripada cahayanya. Dan Allah bilang kepada itu, kuni Muhammad, jadilah kamu apa? Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka makhluk yang paling mulia adalah apa? Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, timbullah pertanyaan ketika Imam Suyuti mengarang kitab Khosais Al-Muhammadiyah. Artinya apa? Keistimewaan baginda Nabi. Dikitakan di dalam Al-Quran, dikisahkan di surat Al-Baqarah bahwasanya Allah menyuruh malaikat untuk sujud kepada Nabi Adam. Nah, pertanyaan seperti ini, mana yang lebih mulia, Nabi Adam ataupun baginda Nabi? Menurut antum mana? Lebih mulia baginda Nabi. Ada dua wajah atau dua keunggulan. Yang pertama adalah Allah menyuruh malaikat untuk sujud kepada Nabi Adam, sedangkan Allah tidak. Akan tetapi di ayat salawat kepada baginda Nabi atau ayatun nuraniyah apa? Innallaha wa malaikatahu. Ajibnya apa? Nabi. Allah memulai dengan zatnya beliau yang begitu tinggi. Allah memulai zatnya sendiri. Artinya apa? Allah sendiri yang bersolat kepada baginda Nabi. Nah, itu satu kemuliaannya. Tapi ketika ketika Allah menyuruh sujud malaikat kepada Nabi Adam, apakah Allah juga sujud kepada Nabi Adam? Tidak. Itu. Kedua, apa? Innallaha wa malaikatahu yusholluna. Nah, sholla yusollu. Yusholluna menggunakan apa? Fi'lul mudhari. Fi'lul mudhari ini artinya apa? Istimrar. Jadi jikalau ada yang menggunakan kata fi'lul mudhari artinya apa? Tufidul istimrar. Artinya apa? Berkelanjutan, tidak ada nihayahnya. Akan tetapi sujudnya malaikat terhadap Nabi Adam di kala waktu itu saja dan sudah terputus. Nah, begitu agungnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Allazi abrazahu lil wujudi ala ahsani suratin wa akmali hayatin. Ya. Yang mana Allah nampakkan wujudnya adalah sebaik-baiknya surah, sebaik-baiknya gambaran. Wa akmali hayah, dan sesempurna-sempurnanya sebuah gambaran. Mara'ahu badahatan habahu. Barang siapa yang melihat baginda besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walaupun hanya sekali apa? Dia akan merasa takjub atau dia akan menghormatinya. Waman khalatahu mu'asyaratan ahabbahu. Dan barang siapa yang bermuamalah kepada baginda Nabi, yang berkhidmah kepada baginda Nabi, yang hidup berdampingan dengan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa? Ahabbahu. Dia akan langsung mencintai baginda besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan apa? Dengan keindahan daripada sosok baginda Nabi secara zahir maupun batin, ya. Jadi thariqah baginda Nabi untuk menarik seseorang apa? At-ta'lifu qabla ta'rif. Artinya apa? Mengikat seseorang itu dengan apa? Dengan keindahan akhlak terlebih dahulu. Barulah beliau mengenalkan ajaran Islam. Jadi innahu sallallahu alaihi wasallam suratul lati istama'a fiha jalaluhu wa baha'uhu wa waqaruhu. Nah, sesungguhnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah sebuah gambaran yang mana telah terkumpul di dalamnya apa? Jalaluhu, azamatuhu, atau keagungannya yang begitu besar. Wa baha'uhu, dan keindahannya yang begitu besar. Wa waqaruhu, dan haibahnya yang begitu besar. Makanya
Syekh Muhammad Ibrahim Abdul Bais Al-Kattani beliau berkata apa? Ketika menjelaskan tentang keindahan baginda besar Nabi Muhammad SAW, beliau berkata, nah, baginda Nabi adalah apa? Jamalun mujammalun bil jalal. Kalau Sayyidina Yusuf, beliau itu hanya jamal, keindahan. Akan tapi baginda Nabi besar Muhammad SAW apa? Jamalun mujammalun bil jalal. Keindahan yang terlapisi di dalamnya apa? Haibah. Jalal artinya apa? Haibah. Sebuah yang agung. Allah. Sebuah nikmat yang azim kita sebagai umatnya. Fahuwa sallallahu alaihi wa alihi wasallam al-mu'azzamu fil uyuni was sudur. Sesungguhnya baginda Nabi ialah orang yang besar di mata maupun di hati. Min ta'atihi al-bahiyah, daripada tampak dari baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tanjali al-anwar. Nah, muncul apa? Cahaya-cahaya daripada baginda besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa min raihatihi zakiyah sallallahu alaihi wasallam tahyan nufusu wal asbah. Dan daripada wanginya baginda besar Nabi Muhammad SAW yang begitu wangi, yang begitu baik, tahyan nufus, hidupnya apa? An-nufus, jiwa, dan juga apa? Raga. Seperti ini, bahwasanya pandangan orang hasad itu dapat menyelakai kita. Makanya di dalam surat Al-Falaq apa? Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri hasidin wa min syarri apa? Hasidin idza hasad. Ya, orang yang berpandangan hasad terhadap kita itu dapat menyebabkan efek buruk terhadap kamu. Itu orang yang hasad. Bagaimana dengan aulia Allah? Bagaimana dengan para solihin? Bagaimana dengan Al-Qasimul Amdad, yaitu baginda besar Nabi Muhammad SAW. Bagaimana pandangan baginda Nabi Muhammad SAW? Maka pandangannya akan seketika itu dapat menghidupkan hati seseorang yang keras. Ya, akan dapat melunakkan hati seseorang yang keras berkat daripada pandangan Nabi besar Muhammad SAW. Wa hadza fi fuqihi sallallahu alaihi wasallam al-jaliyuz zahir. Fa kaifa bi haqiqatihi Allah sallallahu alaihi wasallam allati ghabat an ayunis sarair. Nah, dan ini adalah sebuah sifat-sifat yang begitu agung secara zahirnya saja. Dan bagaimana dengan hakikat daripada keagungan bagi baginda besar Nabi Muhammad SAW yang tidak dapat dilihat oleh makhluk yang lain. Walaqad wasafahu ashabuhul ghurrul kiram bima yasrahullahu bihi sudurana. Yang mana telah disifati oleh sahabat-sahabat yang mulia, yang mana telah Allah curahkan di dalam hati mereka. Wa yuhyillahu bihi qulubina wa dzalika ala qadri ma ra'au wa syahadu. Dan ini apa? Sebatas apa yang para sahabat ketahui, sebatas apa yang sahabat lihat, ya. Bahasa manuriduhu alal wajhil ati. Seperti Anil Bara ibni Azibin radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi wajhan wa ahsanuhum khuluqa. Dari Sayyidina Al-Bara
Ibnu Azib radhiyallahu anhu qala, berkata, karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah ahsanun nasi wajhan, sebaik-baiknya wajah daripada orang yang lain. Artinya apa? Orang yang paling indahnya, orang yang paling indah wajahnya. Wa ahsanul khuluqa, dan orang yang paling baik akhlaknya adalah akhlak baginda Nabi. Wa Jabir ibni Samurah, dan diriwayatkan oleh Sayyiduna Jabir ibni Samurah radhiyallahu anhu qala, beliau berkata, kana Rasulullah SAW itu kasyamsi wal qamar, seperti halnya apa? Matahari dan bulan. Ay mithla syamsi fil baha, beliau itu seperti halnya matahari. Nah, di dalam apa? Pancaran cahayanya. Artinya beliau begitu rupaan. Wal isyraq, di dalam pancaran cahayanya itu seperti matahari. Wal qamari fil istidarati wal jamal. Ya. Dan keindahannya itu seperti halnya bulan purnama. Makanya Allah Ta'ala menyifati baginda Nabi besar Muhammad SAW itu di dalam Al-Quran apa? Sirajam muniro. Ya. Siraj artinya apa? Cahaya. Akan tetapi cahayanya itu jikalau antum terlalu melihatnya akan menyakitkan. Contohnya seperti halnya matahari. Coba antum ketika di jam 1 ataupun jam 12 siang, antum melihat matahari di atas, apakah mata antum sakit atau tidak? Sakit, ya kan? Nah, makanya Allah menyifatinya dengan al-muniro. Munir artinya apa? Cahaya yang indah yang dapat kita nikmati. Artinya apa? Rasulullah cahayanya itu seperti matahari, akan tetapi tidak menyakitkan, akan tetapi indah. Makanya Allah menyifatinya dengan apa? Sirajam munir. Sumaqala, masih Jabir ibni Samurah, beliau berkata, lahuwa indi, akan tetapi untukku Rasulullah SAW itu ahsanu minal qamar, lebih indah daripada bulan. Masya Allah. Ayyafuku al-qamara bahaun wa jamalun, yakni yafuku, di atas atau melewati keagungan dan keindahan daripada bulan purnama. An Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu qala, diriwayatkan oleh Sayyiduna Ka'b ibnu Malik radhiyallahu anhu qala, beliau berkata, kana Rasulullah SAW iza surra istanara. Allah. Wajuhu ka'annaha qit'atu qamarin. Sayyiduna Ka'ab beliau berkata bahwasanya Rasulullah SAW jikalau beliau sedang senang, nah, istanara wajhuhu, artinya apa? Wajahnya bercahaya. Nah, Rasulullah jikalau beliau senyum, beliau keadaannya lagi sedang senang, maka apa? Tandanya wajahnya bercahaya. Saking indahnya baginda besar Nabi Muhammad SAW. Kana hukit atau qamarin, seakan-akan beliau itu adalah potongan daripada bulan. Wa kunna na'rifu zalika minhu. Nah, ya. Dan kami itu mengetahui bahwasanya itu adalah dari baginda besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An Abi Hurairah, diriwayatkan dari Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, beliau berkata, ma ra'aitu syai'an ahsana min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tidak pernah seumur hidupku, kata Sayyidina Abu Hurairah, lebih indah, lebih baik daripada baginda besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka'anna syamsa tajri fi wajhihi, seakan-akan apa? Matahari mengelilingi wajah beliau, saking bercahayanya baginda besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya.
an Hind bin Abi Halah, daripada Sayyidina Hind bin Abi Halah radhiyallahu anhu, qala kana, beliau berkata, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fahman mufakhaman. Mufakhaman, fahman mufakhaman, muazzaman fis suduri wal uyun, bitala lau wajhuhu tala lu al qamari lailatal badri. Rasulullah SAW adalah fahman, artinya apa? Fahman mufakhaman, mempunyai haibah yang begitu besar. Jadi seakan-akan itu Rasulullah itu, beliau itu lebih tinggi daripada para sahabat dan lebih besar. Akan tetapi tingginya Rasulullah itu biasa atau standar. Kenapa sahabat bisa melihat seperti itu? Karena apa? Jalalnya Rasulullah SAW, keagungannya daripada baginda besar Nabi Muhammad SAW. Muazzaman fi suduri wal uyun, azim atau berhaibah atau agung di dalam hati maupun di dalam pandangan. Karena apa? Karena terpancarnya sinar atau cahaya daripada wajah beliau, seperti halnya bulan purnama yang memancarkan sinarnya ketika malam hari. Oke, kita lanjut. Wa an basarihi syarif sallallahu alaihi wasallam, ya. Atau dari mata baginda besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atau pandangannya baginda besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, penglihatannya baginda besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhu, ini Sayyidina Abbas adalah apa? Ponakannya baginda Nabi, ya. Dan Sayyidina Abbas adalah pamannya baginda Nabi radhiyallahu anhuma. Kana Rasulullah SAW yara bil laili fi zulmati kama yara bin nahari fi dawi. Allah. Sayyidina Abbas berkata bahwasanya baginda besar Nabi Muhammad SAW melihat di malam hari atau melihat di kegelapan seperti halnya beliau melihat di siang hari, yang fidawi, di tengah siang hari yang begitu bercahaya, ya. Artinya apa? Baginda besar Nabi Muhammad SAW apa? Basyarun la kal basyar. Artinya apa? Baginda besar Nabi Muhammad SAW adalah manusia, akan tetapi beliau itu tidak seperti manusia biasa, ya. Makanya Allah menyifati baginda besar Nabi Muhammad SAW di surat Al-Isra, masalah itu beliau menyifatinya dengan kalimat, dengan didahului dengan makrifat. Artinya apa? Yang dituju, yaitu adalah sifat ini khusus baginda besar Nabi Muhammad SAW. Akan tapi kalau Allah menyifati manusia menggunakan apa? Nakiro, artinya umum. Artinya apa? Sifat baginda Nabi besar Muhammad SAW itu tidak seperti sifatnya manusia umum. Contohnya apa? Contohnya ini. Nabi besar Nabi Muhammad SAW adalah ketika beliau jalan di tengah malam gelap gulita, beliau dapat melihatnya dengan jelas, seperti halnya beliau sedang berjalan di tengah siang hari. Apakah manusia biasa seperti itu? Oh, tidak. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, diriwayatkan oleh Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, sesungguhnya baginda besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkata, hal tarawna qiblati hauna
fa wallahi ma yakhfa alayya khushu'ukum wala ruku'ukum inni la arakum min wara'i zahri. Hal tarawna qiblati hahuna, apakah kalian melihat kiblatku di sini? Fa wallahi ma yakhfa alayya khushu'ukum wala ruku'ukum, demi Allah, ma yakhfa artinya apa? Ma yakhfa, tidak artinya apa? Ma yakhfa artinya apa? Terlihat atau la yaghib artinya apa? Tidak maksudnya tidak redup, atau bi Allahi, sungguhnya baginda besar Nabi Muhammad SAW itu dapat melihat khusyu'ukum, khusyuknya salat kamu, wala ruku'ukum, dan rukuknya kamu. Inilah arakum min wara'i zahri, sesungguhnya aku melihat kalian dari belakang punggungku. Artinya apa? Baginda besar Nabi Muhammad SAW beliau melihat orang yang di belakang seperti halnya beliau melihat seseorang yang ada di depan beliau. Nah, itu. Baginda Nabi Muhammad SAW, baginda Nabi besar Muhammad SAW dapat melihat di kegelapan seperti halnya beliau dapat melihat di waktu yang terang. Nabi besar Nabi Muhammad SAW dapat melihat apa yang ada di belakang beliau seperti halnya beliau melihat apa yang ada di depan beliau. Itulah daripada kekhususan dari baginda besar Nabi Muhammad SAW. Wa min kamali basarihi sallallahu alaihi wasallam annahu rufi'a lahu an-najashi hina mat. Ya. Fasalla sallallahu alaihi wasallam wa rufi'a lahu Baitul Maqdis. Fa akhadha sallallahu alaihi wasallam yasifu li Quraisyin abwabahu wa syurafatihi. Wa huwa sallallahu alaihi wa alihi wasallam yanzuru ilaihi fan Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam lamma kazzabatni Quraisyun qumtu fil hijri fajallallahu li Baital Maqdis fatufiqtu ukhbiruhum an ayatihi wa ana anzuru ilaihi. Dan daripada kesempurnaan basirah baginda besar Nabi Muhammad SAW adalah annahu rufi'a lahu, dinampakkan pada baginda besar Nabi Muhammad SAW an-Najashi. Najashi itu apa? Malikul Habasah al-mu'minul lazi akrama sahaba allazina hajaru. Jadi an-Najashi adalah dulu sebelum hijrah kepada Madinah, para sahabat hijrah kepada kaum Najasyi, ya. Nah, beliau ini menghormati baginda Nabi. Fasalla alaihi. Nah, baginda Nabi apa? Salat jenazah untuk apa? Si Malik Habasyah Najasyi tersebut. Padahal baginda Nabi di mana? Di Madinah. Itulah daripada apa basirohnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau kasyafnya baginda besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa rufi'a lahu sallallahu alaihi wasallam Baitul Maqdis, dan dikasyafkan terhadap baginda besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Baitul Maqdis yang berada di Palestina. Fa akhadha sallallahu alaihi wasallam yasifu li Quraisyin abwabuhum wa syurafatuhum. Wa huwa sallallahu yang zuru ilaihi. Qala Rasulullah SAW amma kazabatni Quraisyun, ketika kaum Quraisy, Rasulullah SAW berkata, ketika kaum Quraisy itu membohongiku, kumtu fil hijri,
Ya. Dan aku berada di dalam hijr Ismail. Fajallallahu li Baitul Maqdis. Maka Allah tampakkan terhadapku apa? Baitul Maqdis. Fatafiktu ay fabadatu ukhbiruhum an ayati wa ana anzuru ilaihi. Ya. Maka aku memulai. Jadi apa? Rasulullah SAW itu ketika menyipati apa? Sebuah Masjidil Aqsa, seakan-akan beliau itu memang melihat Masjidil Aqsa. Tapi memang benar. Jadi apa yang dikabarkan oleh baginda Nabi SAW terhadap kaum Quraisy itu adalah bahwasanya baginda Nabi benar-benar melihat Masjidil Aqsa. Karena Allah angkat, Allah nampakkan Masjidil Aqsa di hadapan baginda Nabi. Wan Jabir bin Samurah radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam musyrabal ainaini bi humrah. Diriwayatkan oleh Jabir ibn Samurah radhiyallahu anhu qala, dan beliau berkata kana Rasulullah SAW, sesungguhnya Rasulullah SAW adalah musrabal aini bi humrah, tercampur. Musrab artinya apa? Mukhtalitu apa? Ainaini bi humrah artinya apa? Dengan kemerah-merahan. Ya. Makrunal hajibaini. Mana makrun? Nah, nyambung. Makrunal hajib. Hajibun. Nih, hajibun apa? Alis. Makrunal hajibaini apa? Alisnya menyatu atau nyambung, ya. Nah, itu alisnya baginda Nabi besar Muhammad SAW. Artinya apa? Alisnya nyambung dan matanya agak kemerah-merahan. Ya'uruku hamra'un riqaqun wa hiya min alamatihi. Dan kemerahan di matanya beliau sallallahu alaihi wasallam adalah salah satu daripada tanda alamat kenabian beliau fi kutubi ahli kitab, yang mana telah dijelaskan di kitab para ahli kitab atau di kitab Yahudi maupun di kitab Nasrani. Wa kanat ainuhu wasi'ataini jamilataini, dan matanya baginda besar Nabi Muhammad SAW apa? Besar atau luas. Jadi tidak sipit. Nah, matanya baginda besar Nabi Muhammad SAW apa? Luas, tidak sipit. Dan indah. Dan apa? Alisnya nyambung. Itulah daripada sifat matanya baginda besar Nabi Muhammad SAW. Akan tetapi basirahnya baginda besar Nabi Muhammad SAW apa tadi? Dapat melihat di kegelapan, dapat melihat apa yang ada di belakang, seperti halnya beliau melihat apa yang ada di depan. Terus apa? Beliau dapat melihat sesuatu yang jauh dari beliau. Itu adalah basirahnya baginda besar Nabi Muhammad SAW. Ya. Alhamdulillah, insyaallah kita cukupkan hari ini sampai bab ini. Insyaallah kita akan melanjut di pertemuan kita besok. Amma an sam'ihi syarif, terhadap apa? Pendengarannya baginda besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ja'al majalisana majalisa Rasulillah, wa ayyamana ayyama Rasulillah, wa layalina layali Rasulillah, wa asraf sudurana bi ulumi Rasulillah, wa amla qulubana bi hubbi Rasulillah.
Allahumma atlik alsinatana bi anwari salati wassalami ala sayyidina rasulillah. Ya Allah ya nuras samawati wal ard imla qulubana bi hubbi rasulillah. Ya Allah wasra sudurana bi hubbi rasulillah. Ya Allah Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim salatan tahulu bihal uqad wa tufarriju bihal qurab wa tuzilu bihal darar wa tuhawwilu bihal umurasya wa turdika wa turdi wa tarda biha anna ya rabbal alamin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin fastajabna lahum wa najjaynahum minal ghammi wa kadzalika nunjil mu'minin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.